Inilah rahasia khasiat jeruk nipis dan jahe yang jarang diketahui. Simak video berikut. Pertama, potong jahe kecil-kecil dan masukkan ke gelas. Tambahkan air panas dan tunggu sampai hangat. Kemudian tambahkan perasan jeruk nipis. Tambahkan sedikit garam dapur dan tambahkan juga 1 sendok teh madu. Resep ini ampuh untuk menyembuhkan batuk dan pilek. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat.